Huria nahina holongan ni Tuhata Tuhan Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna naung pungu di parmingguonon. Di parmingguon parningotan di permulaan panopaon ni debata di Portibion. Sinondangan ni tema paluas mamian hati goran dohot hadameon. Tapatu pado acara parningotan panopaon ni debata Jahoba tahun 2020 toluon di Sandok Portibion. Alanii tamasuki mapar saurata rap dohot Tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang ahana denggan jala manang ahana ninuluan ni Jahoba siako. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata aman nami na di Banua Gijang upangi dohami tuho sailehon matuhami tondini hasitongan dohot dame asa takas kubotohami nasalomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. O Dewata, tulungan rohaku.
na hina holongan, tangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion. Imana tersurat di konfesi HKBP tahun 1996 pasal 5 taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup. Tahapor seai jala tahati dakondo ditopa debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulonna di portibion. Ibana dona puna sude na mangalehon hanguluan tu sudena tinopanai. Inganan pangulaon ni jolma ima darat laut dohot kajak-kajang dilehon debata do huaso tu jolmai lau paulihon portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Dilehon ibana do parhataan uning-uningan parhina lawan kesenian dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma. Songoni aturan lau mamuji debata dalan lau pauli-ulihon dohot pajagar hon parsaoran ni jolma. Asalam patar marbugaran harajaon ni debata marhite kebudayaanna. Alai situlahon do kebudayaan namar lauk hasepile beguan dohot namaralo tu hata ni debata. Ulaon ni Yesus Kristus paluahon jolmai nasa natinopai songoni portibion sadiri. Marhiteon tahati dakon do tanggung jawab ni jolma panguluhon sudena tinopa ni debata. Asa boy ibana mangula hipas dohot marhasonangan. Taalo do aka usaha namanegai lingkungan marhite namanutungi dohot manabai hau ditobak manang haraang. Talo do aka usaho na mangalitohi aek dohot awang-awang nang aek panirisan na marisi rasun sian aka pabrik-pabrik. Marhite naso manguturehon halalau ni aek panirisani dohot pencemaran udara. Pola tahe manegai aek si inumon dohot parhosaon ni jolma. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita lau mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tupatik mi. Amin. Bagasan uduk dohot serep ni roha tatopoti madosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami para si roha namarpungu dohami martangiang tu adopanmu. Dada alani hasitongan nami alai alani asini roham nagodangido asima roham marpamuati maroham mida dosa nami nagodangi. Say sungguli marroha dohot pikiran nami.
asa hutinggal hon hami nasa pangalosion nami nagodangi, asa mangulu hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata hodo mual ni hanguluan di sudena tinopami, lehon mahadame ontu saluhut na tinopami. Ale Tuhan debata hodo mual ni hanguluan di sudena tinopami, pasuang mahanguluan di saluhut na tinopami. Atong tabege mabaga-baga di debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi pangalosim songon obun jala songon obun manorop akka dosam sai mulak maho tuau ai au dosi paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabege makor ina Kamis.
Tabege mahatani debata turpuk niari mingguon ima natar surat di Filipi bidusada mamukasian ayat 20 sada 1 ayat 30. Ai Kristus do hanguluan diau jalalaba nang hamatean. Dua sado manosa kau malungun doau borhat asa rap dohot Kristus ai dumengkan situtu doi. Jala maka posii kubotoma mian doau jala tinggal rap dohot hamu sude lau patibul jala pahisa haporsion muna. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahobar hamu parsoran muna asa huida di hamu dinaroi yau manang hubege taringo tu hamu tagan padau-dau dope paboa na hot hamu jongjong di bagasan hasadaun ni tondi jala rap marukil marsadani roha maka porsiai barita nauli. Ai pola dia sini rohahon tuhamu marsetonon humokop Kristus dada holan nama kaporseai ibana. Ima sahatna martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tabege ma kor ama.
tidakon maha porsiotai songon na hinatidakon ni dongata saha porseon rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugo na so hatudusan na tumupalangi tohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman at ibuhon si Maria nagabegabian si Anton di Parbabia andoran sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman misilatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat ubanotoru dung ditanong na mulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul kusiamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pagmamulak cogot utanoon mangumui halak menguru dohor namate au porsea iton di Parbadia caladong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia do dia sesaan dosa do dihatai namadok mulak menguru sogot daging ni halak namate doh dihanguluan nasora sudah amin tabege makur gabungan.
Shalom. Tikting namasa dihuriata di bagasan mingguon, Minggu 24 September 2020 tolu. Sada, Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion, ima Minggu pasapulonopon, dung Trinitatis. Laus sadarion, ima ibadah, perayaan bersama masa penciptaan, manang Season of Creation tahun 2020 tolu dalam rangka Hari Lingkungan Hidup manang ekologi dohot tema Paloas Mamian Hatigoran dohot hadameon. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat 20 September 2020 tolu di Patupahuriata doh partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon turpup jamita di enet sian poda opat ayat 20 sahatu 20 pitu dohot tema benget mangulahon lomo niroha ni debata atong ria mahita rotu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu Warta Dewan Koinonia. A. Seksi Sekolah Minggu manang pembinaan guru sekolah minggu. Di hari Kamis 28 September 2020 tolu mulai pukul 8 wib sahat tunasidung di Patupa Huriatado pembinaan guru sekolah minggu maringanan di Rumah Moria dengan pembina 1. Yohana Sondang Aktiva Huta Barat membawa topik cara memahami dan menangani perkembangan psikologis anak zaman sekarang ini. 2. Pendeta Henrico Sihotang MTH membawa topik komitmen GSM yang lebih dalam lagi melayani. B. PA Remaja. Di hari Sabtu 30 September 2020 tolu mulai pukul 10 wib sahat tunasidung di Patupahuriata do PA Remaja maringanan di ruang konsistori. Ima nani uluhon amang situaye hutagalung. Nats PA di enet sian Lukas 20 sada ayat 34 sahat 36. Pinangido tu remaja songoni naung pelajar sidi asaria mandohoti acarai. 4. Warta Dewan Diakonia Seksi Kesehatan. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2023 dung sidung parmingguon arian manang pukul sia 30 wib di Patupado kegiatan pemeriksaan secara gratis oleh Apotik Roxy dengan alat kuantum maringanan di Gerejaon. Pinangido tusude ruas ni huriata asa dohot di acara pemeriksaan kesehatan ini. 5. Rapot Parhalado. Di hari Kamis 28 September 2023 mulai pukul 8 wib dohot tu pukul sahat tu pukul 10 wib di Patupahuriat todo rapat Parhalado maringanan di aula gereja. 5. Lao membahas konsep Standard Operating and Procedure HKBP Pondok Bambu. Pinangido tusude Parhalado nihuriata asa hadir mandohoti rapoti. Onom program dohot anggaran tahun 2024. Pinangido tusude seksi-seksi songoni nang akapunguan kor dihuriata asa mambaen program dohot anggaran tahun 2024 jala paling lambat di hari Minggu tanggal 20 sia Oktober 2020 tolu nungasahat tu ketua dewan masing-masing. Pitu pilihan amplop
Hamuleateon bulanan. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 papungu pelean tujolo dohita ima pasahaton pelean amplop hamuleateon bulanan dengan pengaturan sebagai berikut. Pelean parjolo 3 kantong, kantong parjolo tuhuria, kantong paduahon tu pusat, kantong patoluhon tu DSH. Pelean paduahon, ima pelean tujolo pasahaton pelean amplop hamuleateon bulanan. Tas pasahat ma di bagasan las niroha. Walu, surat masuk sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hombar tu program HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tahun 2020 tolu Panitia Profesionalisme HKBP Distrik Walu DKI naing pahipahon penggalangan dana berupa penjualan ulos dohot pin emas. Pinangido tusude ruas asa berpartisipasi lao manuhor ulos dengan harga 100 juta, dohot pin emas dengan harga 20 juta. Ima lao tuhaporluan kegiatan ibadah dohot perayaan puncak tahun profesionalisme dohot penata layanan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ulos dohot pin emas dipasahat mai di hari Senin tanggal 30 Oktober 2020 tolu pukul 10.00 WIB maringanan di Sopo Marpikir. Turuas nanaing dohot berpartisipasi boima menghubungi sada Bapak Wilson Manihuruk WA 081197715110, Bapak Johnson Sitompul WA 0819222528, tolu Inang Sandra Huta Barat Boru Sidabutar WA 081799041184. Sia pelantikan panitia pesta Gotilon Natal tahun 2020 tolu dohot tahun baru 2024 HKBP Pondok Bambu. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 tolu di parmingguan pukul sia 30 WIB dung sidung Manjahatikting di Patupa Huriatado pelantikan panitia pesta Gotilon Natal 2020 tolu dohot tahun baru 2024 HKBP Pondok Bambu. 10 ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahid Tondo ruas Nihuriata sada Inang Nyonya Aspen Manurung Boru Marpaung sedang dirawat nuaing di rumah sakit UD Duren Sawit ruas sektor 2 WEK 5. 2 Alpen Napitupulu Manang Naposo Bulung Nungamulak Tujabu Dung Piga Ari dirawat di rumah sakit MMC Kuningan ruas sektor 2 WEK 5. Tabuan ma di bagasan Tangyakta asa tumi buhipas di Hilala Roha Nasida 10 sada Parhepengon. Pelean tuhuria 7.746.637 rupiah. Pelean tu pusat 7.820.800 rupiah. Pelean tu DSH 7.037.750 rupiah. Transistori 300.000 rupiah. Pembangunan gedung kantor PAUD Oberhausen di Samosir 15.657.200 rupiah. Ungu masude 34 juta 770 sadaribu 456 rupiah. Songoni mah tikting namasa di Huriata di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion
dohot peleani bain sangap, dohot puji-pujian di kawarni Tuhata. Amin. Tabege ma kor seksi lansia. Maredehita sian buku Eden nomor 214 Puhut Papungu Pelean. Sonami lambung Yesus, sonan marotusi, unang Deo Maria,
sonang di lambung Yesus, Rabi kalau pusing, inganan umuri, do di lambung air, air ngadi barate, pasonang matahari. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna, dihamuna amanami dohot inanami ruas ni huriata ke pondok bambu, ala di patupa huriata do di minggu sadarion, Minggu Ekologi, Hari Lingkungan Hidup, adorak sohujaho kami turpuk jamita di minggu tahun ta payuti hut majo kata sambutan na pinato bundomuni pucuk pimpinan HKIP. Salam dalam nama Allah Tritunggal Sang Pencipta, Penebus dan Pemelihara segenap ciptaan. Saudara-saudara sekalian, setiap tahun dari tanggal 1 September hingga 4 Oktober, orang-orang Kristen di seluruh dunia merayakan masa penciptaan. Perayaan bersifat ekumenis adalah bentuk ucapan syukur kita atas karya penciptaan Allah, sekaligus bentuk cinta serta kepedulian kita terhadap ciptaan Allah tersebut. Kuria Kristen Batak Protestan sendiri adalah gereja yang sudah sejak lama peduli pada isu-isu ekologis. Dalam konvensi HKIP tahun 1996, kita menyatakan iman bahwa adalah tanggung jawab manusia untuk melestarikan semua ciptaan Allah. Oleh sebab itu, melestarikan ciptaan Tuhan itu bukanlah pilihan untuk kita, melainkan panggilan dan tanggung jawab iman. Panggilan dan tanggung jawab iman adalah salah satu cara bagi kita untuk mewujudkan visi HKIP menjadi berkat bagi dunia, di mana salah satu prinsip dalam mencapai visi ini sesuai dengan tata dasar dan tata laksana HKIP ialah keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Pada tahun ini, bersama saudara-saudara seiman di seluruh dunia, HKIP ikut merayakan masa penciptaan. Biarlah jiwa dan pikiran kita disegarkan dan dicerahkan kembali melalui perayaan ini, agar kita memiliki kesadaran penuh
akan tanggung jawab ekologis kita sebagai orang Kristen. Biarlah juga anak-anak dan pemuda digerakkan sejak dini untuk memiliki gaya hidup yang peduli pada lingkungan. Sebab tidak ada masa depan jika bumi yang kita cintai ini semakin rusak dan hancur. Sebagai Euporus, saya menghimbau dan mendorong seluruh jemaat Huria Kristen Batak Protestan, terkhusus huria-huria yang dilayani oleh pelayan penuh waktu, untuk ikut merayakan masa penciptaan ini bersama dengan umat yang dilayaninya melalui ibadah dan berbagai kegiatan. Untuk memandu kita, kantor pusat HKIP melalui Departemen Marturia sudah menyediakan buku panduan yang ada di tangan kita ini. Kiranya buku panduan ini dapat kita gunakan sebaik-baiknya, khusus pada perayaan puncak pada Minggu tanggal 24 September 2023, di mana seluruh gereja HKBP merayakannya juga secara bersamaan sebagai Minggu Ekologi HKBP. Bersama-sama dengan teman-teman seiman di seluruh dunia, marilah kita menjadi bagian dari sungai yang kuat untuk membawa keadilan dan kedamaian bagi dunia, sebagaimana disuruhkan tema perayaan masa penciptaan tahun 2023 ini. Akhir kata, melalui perayaan ini, biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan, damai sejahtera bagi manusia dan kemuliaan bagi Allah. Horas, akhir Juli 2023, Euporus Huria Kristen Batak Protestan, tertanda tangan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima surat sambutan Sien Euporus di perayaan Minggu Ekologi Naung Tapatupa di Minggu Tasadarion. Laos tapai hutihut mahatan debata nagabe jamita dihita di Minggu Sadarion, natar surat di Sada Musa Bidualu mamuka maisian ayat 15 sahat rodi ayat 22. Sada Musa Bidualu ayat 15 sahat rodi ayat 22. Jadi ninna debata mamadok sinowak ruar maho sian parawi ho dohot jolmam dohot akanakmu dohot jolmani anakmu rap dohot ho paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging akapidong dohot pinahan dohot nasa nama jirir ditanui asa rodot nasida jalaram torop ditanoon. Jadi ruar masinuak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolmaniaka anaknai ruar masian parawi dohot sude binatang sude gulok-gulok dohot sude pidong sude nama jir ditanoon masibuan macam nabi dungi di paujak sinuak ma sada langgatan di Jahuba jala dibuat sian nasa pinahan nagajing doho sian nasa pidong nagajing bahen pilihan situngon pelehonon na dilanggatani. Jadi dung dianggo Jahuba uap na hucusi ninna Jahuba ma di bagasan rohana dang be ulahakku manorui tanoon ala jolmai ainaja do pikiran ni rohani jolma sian siai tehete honna jaradang be ulahakku mangaragihon nasa na mangulu songon na hubahini on pe saliling adong tanoon dang jadi matcohot sa burun dohot gotilon ari ngali dohot arilas ari logo dohot rodoniari arian dohot borngin ido yanggo sahatna amu akadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus di Minggu Sadarion Minggu tanggal 24 September 2020 toluon retado di Sadok Huria HKIP di Portibion patu pahun sada parmingguon nama ngarata-ratai masa penciptaan nadiguari ibadah Minggu Ekologi
Ari lingkungan hidup. Marhite parmingguota sadarion naing ditogihon sadok huria Kristen Batak Protestan nadong di Portibion makarikoton ulaun. Songo dia do hita mangaramuti dohot pauli-ulihon natinopani di bata. Songon inganat tamian di tonga-tongani Portibion. Songon inganat tamangulu di tonga-tongani Portibion. Songon inganat ta mangula akau lauta di tonga-tongani Portibion. Naing rata-rata tai asalam tuda sikna dakkolan ibadah nama godang alai doho donakin ibadah sekolah minggu patu pahon minggu ekologi. Asa jamot nasida molotunga dompe akasua-suanan di tonga-tongani bagas nabi harus dipelihara. Apalagi sekarang ini musim kemarau, harus rajin anak-anak untuk menyiram. Ketika ada binatang-binatang peliharaan di rumah, jangan ya dipermainkan dengan begitu saja, tetapi harus dipelihara, dilindungi. Jangan tidak dikasih makan dan minum, dot akan asing. Termasuk pajamoton ketika kita mandi di kamar mandi supaya air leading itu jangan hidup terus, tetapi ingat mematikan. Ketika kamu keluar dari tempat tidurmu, dari kamarmu, ingat untuk mematikan listrik, lampu. Hemat air, hemat listrik. Karena masa depan kita ada di dunia ini. Bagaimana kita harus menjaga semuanya itu. Doho dodak dana sikula minggu nakin laho merayahoni. Alanima hamwa kadungan nahina holongan tabotodo di joloni turpuhon masa aik nasumar. Ima uhum ni debata tu Portibion. Alanunga gok halum lamon Portibion. Alai di palua debatado sinoak dohot keluargana. Ibana ma disakapi debata gabi boni nai baru laho pajongjong dohot pahe bakon hajol mau nai baru di Portibion. Asamarhite ibana dohot pinoparnai nian tubuh musea kajolma na daulat marroha. Nasatinya tu debata. Dung disuruh debata sudina sida dohot isi ni parawi ruar sian parawi. Sada na pitor diula sinoak ima di paojak sinoak ma sada langgatan di Jahuba jala dibuat sian nasa pinahan na gajing doho sian nasa pidong na gajing bahin pilihan si tutungon pelehononna di langgatani ido nakinata jaha di ayat 20 dang jabu parjolo di pature ibana danginganan na parjolo di pature ibana manang hauma dalan ni padaraman dilului ibana diukur ibana sian omma satu son omma tu anakku na parjolo dangi di patupa ibana baginya God first, Allah yang terutama. Ido naruniko dihadirion di Sinoak Allah yang terutama. Ikut debatado pajoloon sian sude narikot di iba. Ido namian di rohani Sinoak. Dak pola ikut di paretta debata. Hadirion ni Sinoak laho patupahoniati. Tetapi Noak sendiri yang berinisiatif. Lapatanna mamuji dohot pasahatun pilihan tu dibata dada alana di paretta dibata alai dihasi holi rohana sadiri do
dia rindu untuk memuji dan memuliakan Tuhan karena dia mengingat semua berkat-berkat Tuhan yang melepaskan dia dari segala bahaya dan ancaman hidup. Alani maha kadungan, dia memuji Tuhan bukan karena terpaksa, tetapi karena keinginannya sendiri. Imara hamwa kadungan na parjuru sahali si pahusur-husurot tate siatur puhon buhadope nagabi suku-suku ratu hita dong dope roha na pajuluhun debata sian hita adong dope siat tongat-tongatta naolo patujuluhun debata tabay majolo contoh hati amanginang dileo debata do dihita pituari jalalomut tado mamake arii 24 jom sadari alai dipangido debata sada sian arii ima ari papituhon ari minggu asa disihi taro marsaur doh debata majalo ngolu ni todita marhiti hatana buha sudido hita mangalion rohat tatusi. Ternyata hamwa kadongan na hinaholongan molo tadok di bagasono bason 400 sekian ma torok ni ruas ni HKIP pondok bambu kakana nunga sude hita marminggu nunga sude hita marsoba tu debata di hari minggui torok dope siat tonga-tonga ni ruas ni huriata na soolo marsoba tu debata di hari minggui buasa masa nasongoni ala niahado bain na masa nasongoni ala nunga dirina di patujulu ati dang de mata di patujulu alai dirina nama di patujulu dirina nama di harikoton adong mai do honotta nakareju na mga lului ngolu pas di hari minggui mungkin adong maira nalosok ati mangmando honotta pas di hari minggui macaitagu na mudumi ati molo hari minggui jadi boi do ipagajang molo hari kerja jam 5 ngai kodung wai bana alai molo hari minggu ba ala tabu na mudumon boi mapagajangon ati lomoni ba ma manang gabi jam 12 piba mangan dungdungo siap puno baima manang do honotta di bagasono bason olodura alania kahobbi lau makail manang dohonot ta lau mar piknik lau mangulahon kahobbi na dohonot ta adong do pehita na patujuluhod di bata buah musema dohonot ta di bagasono bason molo na dilihon ni di bata di pangido sian hita na dilihon ni di batahi di pangido sian hita sadia dole honotta molo dilod di bata arta di hita dilod di bata jabatan di hita dilod di bata yanakut di hita tuisi doi parjulu talihon tayo maju hamwa kadungan ahana masa ditikini panurang meliak yati dinamula bangsoi sian habuangan dibuat di batana sida tu Yerusalem di danasida dunian nunga marokso bagas joro ni di batan ala jumolo do aka bagas nasida di pature macayuli bagas nasida di pature yanggo bagas joroi laos di paloas doi tarulang ahado namasa muruk situ tudu di bata alani muruk situ tudu di bata alani buadu iya hita hamwa kadungan surau dua dong dope hita songon ina nama belu na disarpati na patujuluhon si panganon ni panurirangi sia dirina sadiri songon ina disarpati buhado molo dipangido di bata sian hita apala nahina holongan ni roham dipangido di bata sian hita surau dua dong naulo songon si Abraham naradi mamilihun anak nasisak
naung liling di paima-ima. Bohama molo dirita sadiri di pangido di bata. Hidup kita ini diminta oleh Tuhan. Jalaido lomoni rohani di mata. Rumikko do dirim di debata siap pilihanmu. Rumikko do dirim sian ibadahmu. Ulinai molo disidungo hita manuguk nai pittorro hita tutuhat tayati. Macai uli ola dungo hita mamitor tapo tujolo Tuhani. Ola dungo hita kita daluhukan Tuhan. Mamitor tapa tujolo parju pangata maju di bata. Disita jalo gaji manang dapotat pangomuan manang hasil naniula pitur tadukma God pers jumolo hamulatihon tu Jehovah. Ido di halomohon debata, ido di bangido debata sian hita. Tungholan siat debata sabindo sudiaka pasu-pasu nasahat tu hita yati. Di paingo do hita di minggu sadarion jangan pernah merasa rugi dalam memberi persembahan bagi Allah. Jangan pernah merasa rugi. Ketika kita memberikan persembahan kita kepada Allah, sesuatu yang kita berikan dari keterpaksaan bukanlah itu persembahan. Molo alani terpaksa do hita pasahatoni itu bukan persembahan. Tetapi sesuatu yang kita beri hingga menyakitkan bagi kita. Songon ina nama baluna sarpati ati. Oti naholani nama ola sailop paibani allang nasi day matay na mati. Alay ima dipilihon sada ina na disarpati. Sesuatu yang kita beri hingga menyakitkan bagi kita, itulah sebenarnya persembahan. Karena yang menerima persembahan kita adalah Allah yang harus kita sembah, yang telah memberikan segala sesuatunya bagi kita. Maka dengan nahina holongan di jalo di mata ado pilihan ni sinuaki ati. Di jalo di mata ado pilihan ni sinuak. Molo bahasa na dipake antropomorfis ati, antropomorfis. Namang gobarhod di bata songon hita jolma. Tuhan menerima apa yang dipersembahkan oleh Nuh itu. Buasa taduk sunguni nakinta begitu ai didok dianggo de batama uap na khusus nasian piliani ayat 20 sada ati. Dianggo de batama. Jalaima mabailas rohani de bata. Tuhan mencium uap apa yang dipersembahkan oleh Nuh kepada Allah. Tung macelo moro hani di bata majalo pilihan ni sinuak ala di ida di batado hadaulaton ni rohana nama milihoni patu jolohon kepentingan ni di bata nungat-nungat duli sian namasa ditikini si jasaya ate dia duduk di bata di masa ni si jasaya tutunga-tunga ni bangsa Israel magigiau marnida pilihammi magigiau marnida pilihammi alania ala parbueni hajahatod do pilihan na sidaya alani parbueni hajahatod do nuaing rahamu akadongan naikon riko si pahusur-husur ni rohatta buha suraud do pe las rohani di bata majalo piliatai totuik kon sudikitot tamarohatta. Ketika kita memberi, motivasi apa yang ada dalam hidup kita ketika kita memberi? Sianias nirohado motivasita laho marsileon tu di bata. Sian roha mauliate do
tapasahat peliatta tu di bata manang sian ala taingo do holong ni rohani di bata manang molo tapasahat peliatta asa di dahalak kita sukunot tamara dirita di bagasan basun taingok ma ketika kita menyampaikan persembahan kita, dari mana sumber persembahan itu? Siad dalal lomoni rohani di batado, molo siya roha mauliati, siyan las ni roha, ni ojor ni hapur siyaon, napatujuluhon las ni rohani di bata, pasti las do rohani di bata, manganggo, uap dohot majalo piliatai, macai las rohani di bata. Molo sian roha mauliate, sian las ni roha, ni ojar ni hapur siyaon, napatujulohon las ni roha ni dibata. Pasti Tuhan suka akan segala persembahan-persembahan yang kita berikan itu. Kala ni mahamwa kadongan ala lomo rohani dibata dipiliani, Peter uduk do musenakin dibari tahun las ni roha nasiat dibata. Tajaha di ayat 20 sadabi nakinati. Maruduk mamuse. Dang de ulahku manorui tanoon alani jolmai aina jak do pikiran ni rohani jolma sian siade hete honna jala dang be ulahku mangaragihun nasa na mangulu songon na hubaheni ope saliling ado tanoon dang jadi macohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot ari las ari logo dohot rodoniari Arian dohot borngin. Ketika itu disampaikan bukan berarti itu merupakan suap kepada Tuhan. Dang wang suap iati. Mula dipasahat si Nuh pepersobaun. Ai berdaulat penuduh di bata. Laho patupa sakapna. Dada alani pilihan ni jolma. Alai dipelehon sinuak pilihan. Hamoleti untuk dibata mardongan sihol dohot pangiduan di rohana asang giat nian mobun rimas ni dibata unang diulakod dibata be mangaripason jolmai sian pihak ni dibata taida do las rohana majalo pilihan sian rohana udaulat alai sian hadirion nasad diri ni ojar ni holongna jala sesuai dohot sakap di bonana ima patupahon haluaun di hitajol masa satu partikianun dibuat di batado haputusan nanti dangbe ulahakku manorui tanoon ala jolma dangbe ulahakku mukadongan nungadong sakap haluaun bonani di bata asa sauti ikonadong do jaminan ya. Harus ada jaminan kelangsungan di hajol maun. Asamar hitei ukapon di batamu sedalan nai baru lahu paluahon jolmai jaladong tiki panasian di jolmai lahu paubahon roha. Ada kesempatan diberikan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Alani di patadaho di batama dirina naso jadi be di dok nakin adong aik nasumar naso jadi be leksehon na jolmai lapatan na tung torus manurus pe jolmai mardosa manang jumahat pe siana dorang aik nasumar na pasti dang paroni di batabe aik nasumar alai paluason nama mardalan portibion songon nasomal molo idok nakin molo manabur maduat jolmai pasti mai bana manggotit adong ari ngali adong ari las adong ari lugu dohot rodoniari arian dohot borngin di sima hamua kadongan nahina holongan taida holong ni rohani di mata rasa kasihan Tuhan dalam hidup kita ini
Tuhan itu memaklumi hagalion ni hita jolma. Toy mak ngasongoni horwa rumang ni jolmaun nahuto paun ikom mardusai nama torus. Jalai dora natajaha te di pasalmen bidu 70 ate 70 mulo tajaha di pasalmen bidu 70 ayat 70 1 sia ate. Pasalmen 70 ayat 70 sia. Takas do tajaha disi didok disi alayang goibana asi rohana dise sadudusa jaladang disiapun jala jojo do mulak rimasnai dibahen jaladang disunggul rimasna apana sanuhut sai dingok rohana do sibuk do nasida alugo nalaho salpu jala naso mulak. Jadi aik nasumar dia pe dang nabui be mabai jolmai muba sian hakikat namar dusai ade. Nabui mabain malua holan asini rohani di batas sabing nama. Asini rohana ima muse si Daud ni hita jolma. Jalai magabi tikki di hita lahu paubahun roha. Ketika Tuhan masih memberikan kesempatan asidi rohani di bata marnida hita sahat partikianon tapakke main. Molo songon epistel nakina saha asamar parbui adi. Asamar parbui. Maka dengan hira sumpah ni di mata doon tudirina maradupun hadirion ni jolma doho portibion. Jala tadda manang meterai ni pada non nagabe dibahen di bata imaha. Aru tayo di bata taddana. Halibutongan ade. Mulut aja di bidusiyai. Taddana dibayar di bata halibutongan manang polangi. Polangi do dibayar di bata nagabe taddana. Jala hok do pada nai. Di bata nasatian ima di bata nata hapursiai alanima hamwa kadungan sahapursiaun pada nahot ro di saliling-liling na dui dangadong hami miberni tungotikpe ido padan napatut si hapursiauta ala pasti dui sudido hita majalui jalauna ngadong hita namucat sian padan ni Kristus. Unang adok kita namucat sian padan hadamion dohot haluaun manang na niasihonna di hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amo kadungan saliling diliun di mata tu hita waktu ya ketika Tuhan masih memberikan waktu kepada kita, kesempatan kepada kita. Mari kita menata kehidupan kita. Menata kehidupan kita lebih baik lagi. Sesuai dengan kehendak Tuhan. Ketika Tuhan masih memberikan waktu kepada kita. Mari kita menata bumi ini. Asal lomo rohani di mata. Ketika kita menata bumi ini. Lomo rohani di mata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami dihuali jahuba di bata amanami para siroha jala pardinggan basa tung takas duhatam mamakulingi hami di bagasono bason pasunggulhon turuhanami asa hupatu juluhami ho Tuhan diganuk akka ulaon dot partikian na pinasatmu di ngulunami marhitima Tuhan diajari ho hami asa di bagasan sonang ni roha dohot las ni roha nasian ho molo di luas oh kami marningot minggu ekologi di bagasan minggu sadarion asiroham Tuhan asa huaring gasot kami lau pauli-uli akana tinopam ay marhitido kami mangulu di tonga-tongani portibioda kami lau macari akang ngulu-ngulu si ganupari di paingot hodo kami Tuhan asa tung ulina pasu-pasu ma nang hadirion nami songonima Tuhan dia ka program-program nanaing si patupaon ni huriam si ulahonon ni huriam di bagasan minggu-mingguon hobasi ma salu na kaparhaladum na posom nangakaruas ni huriam
Asa di bagasan sonang ni roh adot las ni roh anasian hohami lahu pai hutihu saluna mananga hape nagabe program di tonga-tonga ni huria masa gabe pasu-pasui dihadirion nami wingot hami akadungan nami na di bagasan parsahi tono bason mungkin na sotar surat guarna sida di warta ni huriam luas mana sida totong Tuhan majalo madaya sidohot holong ni roham di hama malum ni akaparsahiton manang napiak mina sida di tonga-tonga ni bagasna manang na dirawat pei di rumah sakit di bagason bason manang alani faktor usia pei ali Tuhan alani gade ni pamatang luas mana sida sinodangan nia sidohot holong ni roham secara khusus di nyonya Aspen Manurung Boru Marpaung natakas dupe Tuhan dirawat di rumah sakit Duren Sawit di Bagasono Bason pasu-pasu hadiriunina nami mariti pakubasion ka dokter medis perawat namanangani parsahiton nasida dohot akaula-ula nadong di rumah sakit pakeum masa gabe pasu-pasui dihadiriunina nami peu so dihilala tanggal so dihilala parsahiton nadong di pamatang nasida alaniasi dohot olong ni roham songonima dianak konni huriam alpen na pitupulu nong mulak tutonga-tonga ni bagasna manang na piga-piga ari dirawat di rumah sakit di bagasan pemulihan nuaingon la martabata bemaha pason pasahatunmu dianak kon nami asa buai mana Tuhan beraktivitas sumuang muse lau mangula akasi ulaun na pinasahatmu ingot hamima nang kadungan nami nama ulang tahun di bagasan minggu-mingguan di minggu 24 September sahatu hari Sabtu tanggal 30 September 2020 torop nasida 20 halak asiroham Tuhan pasu-pasu nasida dihahi pason digogo di gajang ni umur dohot dia kana pinikiran ni roha nasida dia kasakap-sakap nasida nang tujulan ni arion si gajang urung mah pakionmu saluhut nang ulu nami nang ruas ni huriami urupi hami Tuhan di tonga-tonga ni akagalion nami pargugui hami Tuhan mangula akasi ulaun nami asiroham mari di Yesus Kristus martangia kami tuadupanmu amin mari di mahita laos mardalan ma peliata pada nauli hodang hulu pahon dan bola mabia rau di ngoluki nape holongo dalam si boluso roda hati uron sian langiti oh kosong haru pahon adon mangon dihon adon mangon dihon oh kosong
tuton diku sarpu maruhuna toki tabege maso warani Tuhanku namos namos lamot kotusi Uriani Tuhata, saya di pasu-pasu di batama rohanang pikiran muna, lahomat jalo aik hanguluan, dohot hadameon, nasian Tuhatai. Saya di pasu-pasu di batama nguluta, gabe mual hanguluan, lahomabuan hasitongan dohot hadameon, tuak kadongan, nang saluhut natinopa, na di bagasan parut kilon. Mardalam mahita rap dohok dongat tasahapur siaon songon pamatang ni Kristus pasahaton aulion nasiat debata tu sadok portibion. Datangnya kun ma piliata tuadupan ni debata ali debata amanamin na di Banua Gijang podo haruan ni saluhut sileho-leho nadinggan dona saulibasa na maliutus. Upasaat kami masian na nilahon mi pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hujus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti, asahu parhasaya kami pilihanon, padibuluhon harajaon mo, itong ni huriam doho di portibion. Buhay marohana mi, marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni, silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinerbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tungon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna uras.
rupa dan bola biar awingologi nape holongo dalam si boluso todo hati uron siang langit